Azul, azul. Takini, daki tella tmeqbert imeɣrasen neɣ ccuhada di Medduḥa, di temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-d-nefk kra les images, ladɣa tawwurt akini, tmeqbert akini, wa d-nwali diɣenni dihina timeqbert s yiman-is. Tagi ihi d timeqbert imeɣrasen. Akka tettwalim, xedmen-asen akk ismawen-nsen tineggura-yakini. Niqal ur d-ttbinen ara, tura xedmen-ten, twalam, s nnumruwat u kullec. U diɣenni ssazedgen amkan. Ayen lɛali, ad yerḥem Rebbi ccuhada. Voilà, dakini mazal ur xedmen ara ismawen. Ssawḍen-d ar 185. Ad yerḥem Rebbi merra ccuhada imeɣrasen n tmurt-nneɣ. Voilà, d timeqbert n ccuhada di Medduḥa, di temdint n Tizi Uzzu. Ad yerḥem Rebbi ccuhada imeɣrasen, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ass-agi d ass wis 18, donc lḥedd 18 furar 2024. Ass n 18 furar, akken teẓram, mkul seggas d ass umeɣras akked umjahed, bien sûr. Akka tettwalim, daki ismektayen-t-id. Ur ilaq ara ad ttun imdanen wid i yefkan idammen-nsen, lerwaḥ-nsen ɣef tmurt-agi. Voilà, ilsawen-ina, akka tettwalim, drapeau n Lezzayer. Mkul seggas ttruḥun-d, surtout les officiels, anda srusuyen tamuqint ijeǧǧigen i les occasions, akkit usmekti umezruy n tmurt-nneɣ. Voilà. Aql-aɣ di Medduḥa. Tafsut tebda teǧǧiǧig lqaɛa. Ttalin-d ijeǧǧigen, akka am dakini i d-tettwalim, deg umkan akini. Takuk n Medduḥa ar d akessar, ruḥ arma d Ceɛban ar d akessar. Voilà, atnah ijeǧǧigen. Ama d ijeǧǧigen, ama d ixerfiyen. Voilà. Teǧǧuǧǧeg lḥala, tebda teǧǧuǧǧug. Tizi Uzzu tettumɣur. Tettwali. Wamkan akini akken teẓram, dakini diɣenni, la place akini, dakini xeddmen wid iḥeffḍen tanhart. Tanhart, u diɣenni daki sɛeddayen. Ma d dakini d timeqbert taqdimt, d timeqbert lɣaci, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ar dakini i ten-id-ttawin. Ar dak akk ara d-negri. Akken qqaren, ɛeddan ansi ara nɛeddi, wwḍen anda ara naweḍ, ddan deg ubrid ur nxellu. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nwulef Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Tanemmirt ar tufat.